Hola, ¿qué tal? Mucho gusto. Mi nombre es Elvis Suseli Ábalos Ramírez y esta vez les hablaré de los sonidos onomatopeicos de algunos animales en idioma chortí. Cochuauchep e aracop. Cochuauchet e jotse. Jijao, jijao. El sonido del burro es jijao, jijao. Cochuauche e yurú. Piu, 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 piu. El sonido del pollito es piu, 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 piu. Cochuauche e guacach. Mu. El sonido de la vaca es mu. Cochuauche etzi. Guau, guau, guau. El sonido del perro es guau, guau, guau. Cochuauche emis. Miau, miau, miau. El sonido del gato es miau, miau, miau. Cochuauche acach. Cloc, cloc, cloc. El sonido de la gallina es cloc, cloc, cloc. Cochuauche et ur. El sonido del conejo es Cochuauche et chitam. Oink, oink, oink. El sonido del cerdo es oink, oink, oink. Cochuauche achja. Cuac, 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 cuac. El sonido del pato Muchas es gracias por su cuac, cuac, atención. cuac, cuac, cuac.